shady characters. The keeping company with those people is what has cost the president the reputation that he had. Obesakubala iqela le-ANC uMavuso Msimangu uthi ukunyamezela urhwaphilizo nokukhuselwa kwabantu abangawaziyo umsebenzi wabo kwenzela fiphala iphupha likamongameli Cyril Ramaphosa lokuhlaziya umbutho. Re tlo tswella pele with the presidential employment stimulus e tla etsang gore le EPWP e tswelle pele. Abahlali abadikwe yokosa kumasipala iMachabeng bamemelele urhulumente ukuba ngaxoxumi ba engabancedi nganto kwimbizo kamongameli Cyril Ramaphosa. Ikapteni yeqela iKaizer Chiefs uyitumele Nkhune inqunyanyiswe kuzo zonke iintshukumo zeliqela yaguzula ubukapteni kulandela inkqubo yoluleko ngezityholo zokuzilolongisele utywala. Malona makhaya samkele nababukeli kwijelo iDTT nanguvimba wangokuhlwanje. Obesakubala iqela le-ANC uMavuso Msimangu uthi ukunyamezela urhwaphilizo nokukhuselwa kwabantu abangawaziyo umsebenzi wabo kwenzela fiphala iphupha likamongameli Cyril Ramaphosa lokuhlaziya umbutho. Ebethetha kudliwano-ndlebe olukhethekileyo ne-SABC kulandela ukuphelisa ubulungu bakhe kwi-ANC. Msimangu ulahle kweli qela elityhola ngokwambathwa lurhwaphilizo ekungabonakali imigudu ikhawulezileyo kuluphelisa. Evala isahluko emva kweminyaka engaphaya kwama-60 njengesicaka sombutho, igala le-ANC uGqirha Mavuso Msimangu uthi kufike ixesha lokuba anikezele exhalekile emphefumlweni. Uthi ANC ayisafani iyoyisakala kuzibhenca izigutyule urhwaphilizo. It's been a bit difficult. It's not an easy decision at all. Kudliwano-ndlebe olukhethekileyo ne-SABC lenkonde iminyaka engama-82 ibalule ulawulo phantsi kwayisakuba ngumongameli uJacob Zuma njengolwaba ngumbhodama ongenambaliso kwimbali yeqela. Kodwa isikhokhelo sikaRamaphosa siphazame ngokuqalisa ukunyamezela urhwaphilizo. Utshilo, I think the reliance on people of shady characters, the keeping company with those people is what has cost the president the reputation that he had. Ngethuba uZuma wayesaxhuzula imikhala njengomongameli, uGqirha Msimangu wayethe gqolo ukukhalimela indlela yokuziphatha kwenkokheli. Unanamhla oku usenesikhalo ngeenkokheli ze-ANC ezikulawulo. We are very comfortable living with people who are corrupt, who don't have integrity. Lo umongameli Cyril Ramaphosa uphefumule ngokulahla kaMsimangu. Uthi izindaba ezimbi ke noko ezi kwaye basamhlonipha njengegala lombutho. We do regret the decision that he has taken, and I'm rather pleased that he says he will want to continue being involved in one shape, form or other in the matters that have to do with our country. Ogxa bakhe kwiphiko lamagala ombutho we-ANC bathi nakubeni bothuswe kukulahla kwakhe baseza kuqhubekeka belukhalimela urhwaphilizo babuyise isidima se-ANC. Ukanti ngoku apha estudio sinayo umhleli wezopolitiko weliziko uMzwandile Mbeje esiza kukhe simngcambazise asihlalutyele elinqaku. Mzwayisa kwamkela abanye bakubona oku njengedumo elingophiyo kwi-ANC, wena uthini? Impela sibingelele nakubabukeli emakhaya. Into ebaluleke kakhulu le enziwe ubaba Msimangu ngoba phela umuntu okwi-ANC isikhathi eside usebe kwi-ANC iminyaka engaphezulu ka-60. Umuntu ke onjalo uma ngabe nje ezovele ehambe akulula kakhulu. Yebo mhlambe abanye bazothi akanalo ifuthe elifana nabantu abanjengomongameli, kodwa ngenxa yolwazi analo nangenxa yemisebenzi anayo kwi-ANC lokhu kusho ukukhulu. Enye ke mhlambe into engicabanga ukuthi iyinkinga ngempela indaba yokuthi behluleke ukuthi bevuselelane futhi bengabe lokhu bexabana njalo yiyo edala into enjengalezi, ngoba phela kudala sibona ukuthi izinkinga zikhona bayazama ukuyilungisa kodwa engathi ayilungiseki. Yingakho ke lengozi mayiqhubeka nokungelashwa izogcina ebalimaza. Ufikile Mbalula ngaphambili uphefumule ngelithi amagqala ANC azimisela ukusengela phansi lombutho phambi konyulo. Ingaba inyani oku?
Into ke eyishoyo uzokhumbula ukuthi abanye babaningi mhlawumbe babantu ikakhulukazi labo abazingqalabotho kwi-ANC bavele bephumelele ngaphandle bekhombisa ukungenami kwabo. Lokho kunakho ukuthi kusithinde isithunzi seqembu. Uzokhumbula phela ukuthi sisanda umuntu ngempela okuyena owumsunguli wekhaya. Uma ngabe sekuyena ozophuma kuleli khaya eyothi hayi leli khaya engathi liyawa bazothini abantu abangaphandle na. Yikho ke lekho okwenza ukuthi umuntu njengombalula ekhale. Uzokhumbula nomongameli Mbeki unakho ukuthi naye esho ukuthi hayi kwakhulunywa ngendaba yokuthi kuzovuselelwa kodwa namanje uma ebheka akenzeki imehluko. Lokho ke kusho ukuthini kubantu abalalele abafisa ukuba ingxenye. Yiyo ke lento yenza ukuthi unobhala jikelele we-ANC ekhale ngalokho. Mzwayi xa siqukumbela kumuntu ofana noMavuso Msimangi inoba lithini inyathelo elilandelayo? Uzokhumbula ke sisanda ukuthi kunokuningi okwenzekayo kwizepolitiki. Uyabona nje ngesonto leli siya kulo omunye oyiqala khona kwi-ANC uRoger Jardine lo bekuthiwa mhlambe kungenzeka beyingxenye ye-multi-party charter kwi-DA umuntu osuka kwi-ANC. Bakhona abanye futhi abangakakhuluma asebekhombisa mhlambe ukuyisungulela noma bengasungula iqembu kodwa ukusungula mhlambe iqoqwana labo okusho ukuthi na okusho ukuthi abeneme nebala. Into esingayazi ukuthi mhlambe uMavuso Msimangi baMavuso Msimangi uzoyenza njani. Ngabe mhlambe uzovele nje ehlale ngaphandle ephawule kumbe uzoba ingxenye laba ngoba phela usekhombisile ukuthi akeneme. Into ke sengiphothula eyenza ukuthi mhlambe kubaleka kakhulu. Uzokhumbula ukuthi ezinyangeni ezintathu ezedlule ubaba Msimangi wayekhethwe njengesekela lama Veterans League okusho ukuthi ingqalabutho. Uma ukuthi ke ezinyangeni ezintathu uyehluleka ukukhuluma nabaphethe uyahamba ngabe kusho ukuthini lokhu na. Umbuzo omkhulu kulokhu iANC okuzodinga ukuthi uphendule ukuthi ngabe kukhona okonakele. Uma kukhona ngabe lokhu ekwenzayo ukulungisa ikwenza ngendlela yini. Lowo ke ngumhleli wezopolitiki we-SABC uMzwandile Mbeje. Abahlali abadikwe yokosa kumasipala iMatshabeng bamemelele urhulumente ukuba angaxoxi imiba engabancedi nganto kwimbizo kamongameli Cyril Ramaphosa ebanjelwe Welkom eFreystata. Bakhalazela ukungabikho kwenkqubo yokuhanjiswa kwenkonzo esemgangathweni, ungabikho kwamanzi nenkqubo yogutyulo lwelindle. Nangona urhulumente ebhengeze iinkqubo zongenelelo kule meko abahlali bathi abasakwazi kulinda. OkaRamaphosa uthi urhulumente uza kuqhubeka nenkqubo yobongameli yokudala imisebenzi nezibonelelo zikarhulumente. Re tlo tswella pele with the presidential employment stimulus e tla etsang gore le EPWP e tswelle pele, and we are going to make sure gore we expand the EPWP gore bao ba senang mesebetsi ba kgone ho krea mesebetsi. Re tlo tswella pele gape le ka di grant tsele tse rileng ra di simolla ka nako ya COVID go thusa bao ba sa sebetseng. Re utlwile gotwe la le nyane tšhelete ena ya 350 e tlo tswella pele ka hobane thusa batho. Go na le bao ba reng ya re thusa re a kgona ho e sebedisa tšhelete eo go etsa di business go fepa bana ko gae. Urhulumente uqhuba inkqubo yokulandelela ubunjubaqo benziwa ngakubalawuli abangama-35 nabachaphazeleke kubanjweni kombuso ngobhongwana. Umphathiswa wezamashishini karhulumente uPravin Gordhan uthi amashishini karhulumente SOEs zithabatha amanyathelo ngezindululo zekomishoni kaZondo bethetha phambi kwekomiti ekhethekileyo yepalamente ejongene namashishini karhulumente nonxibelelwano. Iinkampani eziquka uEskom, uTransnet, uSAA kunye noDenel neziyinxalenye zeenkampani ezaba nelahleko ebalelwa kwiibhiliyoni zeerandi kulwamvila lokubanjwa kombuso ngobhongwana. Isebe lezamashishini karhulumente lithi liza kuthatha amanyathelo okuvula amatyala ngakwabo babandakanyekayo. Kodwa nangona kunjalo, umphathiswa uthi akonelisekanga sisantya sofudo ezihamba ngayo iiarhente zengalo yomthetho. At the moment, our law enforcement entities are not making, in my view, the kind of impact and progress that they need to be making.
Abanye babo babandakanyekayo kule nyewe bathunyelwe kwimibutho ebalawulayo ukuba ibatywatyushe. Kwaye kusenjalo, isebe likwamemelela ukuba abanye bafakwa kwiincwadi ezimnyama bangaze baphinde baqeshwe ndawo. Ukongeza koko, zibhangisiwe zonke iibhodi ebezijongene nokunikwa kwethenda ngokukhusela esayizolo. We cannot continue to make the mistake of appointing people to boards merely because they have a particular profile publicly or they are somebody's friend. Le komiti ikwamkele ke ukufunyanwa kubuyiselwe imali ezathi zahliswa ngomlenze ngelixa kubanjwe urhulumente ngobhongwana. UGordhan uqwele ngelithi isebe lakhe libeke phantsi kweliso lokhozi inkqubela phambili yezicwangciso zokulungisa amashishini karhulumente. Kwalapha ezindabeni, indoda yakabhokweni eMpumalanga ityhola ngelithi akhange ibuthixwe ubuthongo idlwengulwa ngamanina amathathu ubusuku bonke. Kodwa masiqale evenkileni. Sikwamkele kwakhona kwiindaba zelijelo. Uyakwazi ukubukela izindaba ukuphela kwazo kwijelo leYouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa. Ukanti icofa ulike rhoqo xa ubukeleze ucofe usubscribe ukuba awukenzi njalo kwinqaku lokuqala sithe. Obesakuba liqala le-ANC uMavuso Msimang uthi ukunyamezela urhwaphilizo nokukhuselwa kwabantu abangawaziyo umsebenzi wabo kwenzela lalifiphala iphupha likamongameli Cyril Ramaphosa lokuhlaziya umbutho. Ebethetha kudliwano-ndlebe olukhethekileyo ne-SABC kulandela ukuphelisa ubulungu bakhe kwi-ANC. Amapolisa aseMpumalanga azingela amanina amathathu atyholwa ngokudlwengula indoda eneminyaka engama-28 kaBhokweni kufuphi neWhite River. Ixhoba livule ityala ngakula manina amabini kuwo liyawazi. Amapolisa athi le ndoda ityhola ukuba la manina ayomohlula ngamandla ze amdlwengula ubusuku bonke kwaSagede. Ixhoba lithi liyalabizwa ngamanina amabini nacele uncedo lokufunqula ibhedi. Uthi uthe wakungena egumbini lokulala inina lesithathu lathi gqi emva kocango. Ixhoba lityhola ukuba omnye wabatyholwa uye wamkhulula ze kwasaphandle bemdlwengula besizosininzi. Uthi ungene kweli gumbi engaboni ukuba kunomntu wesithathu emva kocango. Uthi utyhalelwe ebhedini omnye wahlala esifubeni sakhe logama omnye emkhulula ibhlukhwe. Kananjalo wethuke kanobomi yaye intliziyo yakhe ilihlwili. Uyazicekisa xa kungoku akaziva enguye yaye ufuna ubona lamanina eseluvalelweni ngoba amxhaphaze ngokungenalusini. Amapolisa athi ityala lokudlwengula sele livuliwe kodwa ityala elikwafana neli lalivuliwe kwaleli xhoba linye kwangakubatyholwa ekwangaba banye eBitbank ngoSeptemba kulo nyaka. Indeed, we are investigating a case of rape where the complainant, who is a 28-year-old man, indicated that he was gang raped by 3 women at Kapogwene. Iphulo longenelelo kudlwengulo iGreater Rape Intervention Program eMpumalanga lithi amatyala amadoda axhatshazwa ngokwesondo anyukile. Eliphulo iGRIP likwathe wandile umkhuba wamanina amadala alala namakhwenkwe asakhulayo. There are cases whereby the perpetrator is a female. We are seeing a lot of trends like that in the nowadays. Even though it is rare, they hardly report because they are afraid of being discriminated and judged. Ukanti abakwantsasana baphansi phezulu nophando lwelityala. Sinkonyiwe isigqibo malunga nesicelo sebheyili sika-Isaac Platyiso ligosa eliphezulu leYunivesithi Fort Hare elityholwa ngokubandakanyeka kwisenzo sokubulala neyelenqe lokubulala. Esi sigqibo savakaliswa ngomvulo weveki ezayo kwinkundla kamantyi yaseDikeni. Soxoxe ngelithi lo kaPlatyisa ingumntu ekufanele uba ufumana ibail kuba nguye oze noluhlu labantu ekufuneka babulewe kwidyunivesithi yaseFort Hare. Abantu abakolu luhlu kuquka khona inqununu yeliziko mfundo unjingalwazi Sakhela Buhlungu kunye nalowa kwaPlatyisa. Amagqwetha akhe ayaphika ukuba nguye owenze olu luhlu. The mere fact that 3 of those people were hit isn't indicative of it, the applicant being the author of the hit list.
One mustn't reverse engineer. One can't start with the result and then work backwards. Ukanti umbuso yena uyasikhaba isicelo esithi lo kaPlatyisi ngumntu onobungozi. Wongeza ngelithi wadibana nabanye babatyholwa belityala ngosuku kubulawa khona umboneli Vesele. How can someone who is leading, who is working with the police, trying to uncover the crime in the university, talk to the hitman, the very same hitman, he also, in the photos he sent, he also sent his own picture. What is the purpose of that? uPlatyisi uyaziphika izityholo ezibekwe ngakuye esithi lilinge nje kungcolisa igama lakhe. Abongile Yangisi kwiindaba ze-SABC eDimbaza. Lokami smartphones zisaziwa kakhulu ngokuhlawula ngobuxhakaxhaka obaziwa nge-tap and go, kodwa le nkonzo ikhona nakumakhadi ebhanki esiqhelo. Kunjalo mkhulu umngcipheko ngokusebenzisa le nkonzo kumakhadi ebhanka, ukanti ke apha e-studio njengesiqhelo sinayo intatheli yethu yezobuchwepheshe siza kunyambazisa ngalo. Mbasandile, siyakwamkela. Yintoni ingozi ekhapha i-tap and go kwintlawulo? Masibakhumbuze nje kancinci abantu kwinyanga ephelileyo sasithethe ngo-tap okanye uthepha kwi-ATM ekufutshane kuwe okanye semall. Namhlanje sithetha ngo-tap and go, usebenzisa ikhadi eli lakho okanye usebenzisa lento kuthiwa i-virtual card, ikhadi elisefowunini yakho. Imnandi ke lento ngoba asikho isidingo soba mawuphathe i-wallet yakho kugcwalisa ipokotho, lento yoba i-easy. Okwesibini, abantu okanye ezi-fraudsters ukuthi bayenze lento badinga i-card number, i-expiry date nala CCV number ibanga emva kwekhadi. But ezi fraudsters ngoku into eziyenzayo nexhalabisa i-banking ombudsman kukuba basebenzisa la makhadi siswipe kuwo ezivenkileni esithenga kuwo. Bathagete kakhulu abantu abakwizitadiums nakwiindawo zosela utywala. So into abayenzayo bayayazi kakhulu abantu abangootata bafaka ikhadi kule pokotho ilapha ngasemva. And number 2, iibhenki ezininzi azikusendeli imessage echazayo kumke emalini kwi-bank account yakho, especially if uthephe okanye uswipe imali less than R100. So uyazi ba uthephile laa mntu. So umntu into ayenzayo usondeza la matshini kule ndawo ine-wallet yakho, ungumntu ongumama, iyathepha imatshini, okanye asondeze ikhadi kule cala linepokotho yakho abayaziyo ukuthi kukho ikhadi ne-wallet yakho, bayathepha. So into ebalulekileyo kukuba wena ke ngoku into mawuyenze, uba uyakwazi usebenzisa i-app le yakho yebank, yehlisa ilimit yakho yowuthepha, ngoba kukho ilimit yowuthepha nelimit yowuthenga generally. Yehlise ke le limit lena kwi-app yakho. Uba awukwazi uyehlisa ilimit yowuthepha, uhambe ubheke ebhankini yakho, baza kunceda ukuba mawuyenze lento lena. Okwesibini okubalekile kukuba umane uprinta i-statement uba awukwazi uyisebenzisa i-app yakho. Uhlale phansi uziphithuba ujonge ukuba ezi transactions zenzeke kule nyanga zizizo na. Okwesithathu nokokugqibela, nezaziliphu uthenga ngazo uzifumanayo kwezi venkile zempahla uthenga kuzo, zigcine. Uthi ufumana ithuba uhlale phansi uhambe nazo eza transaction ubone okokuba zizizo na, ngoba sometimes yenzeka imistake. Abasisi nababhuti basezithilini ayibethe kabini into kanti ukubhatalise kabini. So zizinto ezibalekile funeka uziqaphelezo. Inkosi kakhulu Sandile. Abasemagunyeni abajongene nobhazabhaza lodederhu wevenkile eThekwini nakwiindawo ezingqongileyo KwaZulu-Natal bathi aqinisiwe amanyathelo okhuseleko nanjengoko kulungiselela ukwamkela abathengi kweli xesha leholide. Kube khona iziganeko zokuphangwa ezibini kudederhu lwevenkile ezidumileyo kwinyanga ephelileyo, kwabulawa ipolisa ngabaphangi. Kweli xesha lonyaka kuba sisiphithiphithi kwiindawo ezinodederhu lwevenkile, njengoko inyambalala yabathengi ithontelana ukuyokuthenga izipho nokunye okuninzi. Imigila-mkhuba iye ifumane ikroba. Kuphango lwakutshanje kwindawo enodederhu lwevenkile iPavilion, oonqevu bebexhobile baphange iivenkile ezimbini zobucwebe babulala ipolisa. Kwenye indawo enodederhu lwevenkile iGateway kwenziwe luqilima ukhuseleko. I mean, over the festive season we have a massive influx of both tourists and local shoppers coming through to the mall, so security is obviously our highest priority. Athi bahlala beqaphele kweli xesha lonyaka. From that experience, I'm very scared going to the malls, the casinos. I'm very vigilant. Kunjalo banye bafumana ithuba lokucela bakunqwenelayo.
He wants a furry notebook with a lock and a pencil case. Dog toys for my puppy. Iindawo zentengiso zikwabongoze abathengi ukuba bahlale belumke ngalo lonke ixesha. Ikapteni yeqela iKaizer Chiefs uyitumele Nkune inqunyanyiswe kuzo zonke iintshukumo zeliqela yaze yaguzula ubukapteni okukulandela inkqubo zoluleko eziqosheliswe kwiveki ephelileyo kulandela izityholo zokuba uKhune uye kuzilolonga phantsi kwempembelelo zotywala. Lo mdlalo sele nesigquma seminyaka edlalela amakhosi oxolo ukwizinga lokuba sethambekeni kwexesha lakhe lokudlala kuba waqala ukunxiba ijezi yeChiefs ngo-2004. Udlala imidlalo engaphezulu kwe-350 enqanda ibhola zingangeni. Nakubeni bengadlali imva nje kodwa bese ikapteni yeChiefs. Udlala imidlalo emihlanu izandla zakhe zavuza amaqako amathandathu ukuza kuthi ganguku kule sizini. Kwingxelo ekhutshwe yiChiefs namhlanje lo mfo kwaKhune uzawukheme bucala kwintshukumo zeqela de kuzalisekiswe imiqathango ethile ukanti uyekisiwe ukuba likhankatha. iChiefs ithi lindele ukuba lo mdlalo wayisakudlalela iBafana Bafana azimase inkqubo ezithile eziza kumkhulisa zimphuhlise kananjalo. Mnandima wethu. Molweni mawethu ngicela sikhongozele nalo uqikelelo lwemozulu ngokuhlanje athanda mahle kakhulu amathuba emvula kwimimandla esempuma qala phaya eNorthwest kwehlela phaya eFreystata empuma koloni KwaZulu Natal kuyakuthi phaya empumalanga kungenjalo kwezinye indawo zintshizane nje ezithe qa kwimimandla esentshona lihlaba umhlaba kanti ke ngomso sabontoba noko lisaqatsa ubhobhoyi kwindawo ezininzi ezisentshona kodwa ke kwindawo ezisemazantsi zintshizane nje ezithe qa ezilindelekileyo kanti ke kwimimandla esempuma sabontoba noko ngamathutyana nje ngephi emvula lindelekileyo phaya empuma koloni ukonyukela KwaZulu Natal ngokunjalo napha empumalanga kuyakuthi phaya ePulukwane qhubeke embukeli ngono nophela kuba kaloku zikhona nezasibhaxo zenkungu ezilindelekileyo kwindawo ezifana napha empumalanga ngokunjalo nakwindawo ezikumntla-mpuma welizwe kungenjalo zintshizane nje ezithe qa ezilindelekileyo kwindawo ezigudlunxweme olukumzantsi ntshona welizwe uyabongozwa ke embukeli into yoba uqaphele kaloku ezandudumo ezimandla ezilindelekileyo kwindawo ezifana naseFreystata eNorthwest kwehlela phaya empuma koloni ngokunjalo naphaya KwaZulu Natal ngomso ke mbukeli uyabongozwa into ubuqaphele kaloku la mozulu eyomileyo nenomoya nenokudala ke imililo yamadlelo phakwe laphondo lase-Northern Cape masijonge into yoba amaqondo wona ukutshisa aphantsi asibeka phina ndingatsho ke mbukeli ndithi noko lihle izulu lefudumele Kapa lodumo ngo-16 ngelixa silindele u-17 eFredendal ngu-13 omhle eSpringbok kanti ke phaya eCalvinia silindele u-11 degrees Celsius eBloemfontein eBlumanda phaya ngo-12 ziyathathisa amaqondo ngo-21 iliphalali ngokunjalo nasemusina ngomso ke mbukeli lipholile izulu ngo-24 eKapa thathisa amaqondo ngamashumi-30 evostile lihleke izulu ngo-25 eSpringbok liyatshisa ke Appington ngo-34 kanti ke kwimimandla esempuma phaya empuma koloni noko kuthande ukufudumela kodwa ke kupholile ngo-25 eMonti 28 phaya eRhawutini ngelixa koMahikeng silindele u-35 kamnandima wethu.